Hola a todos, aquí les comparto un spoiler extra del capítulo número 8 de Lo Air basados en el libro. El comienzo del primer semestre del segundo año no fue muy interesante. A pesar de ser una facultad que se conoce como la más brutal, no tuvo mucho para hacer. Habrá algo más interesante, y es la entrada del periodo de primer año, pero Sky no participa de la recepción, ya que es el quien ayuda a los seniors a hacer el papeleo, manteniéndose entre bastidores. Rara vez muestra su rostro a los más jóvenes, por lo que no es diferente al pasado, hasta que despiden a los niños para que se vayan a casa. Sí, los mayores han dejado que los juniors se vayan a casa, pero nadie le dijo que traerían a un líder gigante al grupo. Rain. Bye. Está bien, es difícil de encontrar. En cuanto a culpable, es la misma persona, Rain, un pequeño amigo cercano con un aspecto lindo y con hoyuelos. Digno esposo de los aldeanos que caminan hacia él con un hombre corpulento con camisa y pantalones de color oscuro. La parte superior también lleva una corbata que tira del nudo hacia abajo y desprende el segundo botón bajo la atónita mirada del señor Napón, que inconscientemente levantó el dedo, señaló el rostro con total calma. Sky, ¿cómo has llegado hasta aquí? Bueno, ¿qué esperaban? Es la persona con la que se acostó. Rain, ¿o conoces a Pipai? Bueno y vino a pedir tu número es por eso que lo traje he encontrado la causa sky se congeló imaginando que ahorcaba dos veces a su mejor amigo pero al ver cómo poco a poco su amplia sonrisa se apaga entiende que rain se está dando cuenta de que no debería estar regalando el número de su amigo sin permiso esto hizo que se calmara un poco puede redimir esta vez la fuente de esta imprudencia para maldecirla luego sky y esto dijo el hombre usando sus ojos en lugar de palabras. Rain, mmm, ya deberías haberlo sabido, pero este es P-Pi, el mejor amigo de Pipayo en el hipódromo, y este es mi amigo, Pipai. Su nombre es. P Pi, Sky, me dijo Rain. Los ojos de Sky le dijeron a su mejor amigo que confesara, a pesar de que el cuerpo de Rain se está reduciendo gradualmente, aún no se atreve a reconocerlo. La persona mayor que apareció frente al grupo, de alguna manera supo desviar su atención con una amplia sonrisa. Se acercó hasta que Sky tuvo que dar un paso atrás reconociendo que está disgustado. De acuerdo, pai no es una tarta de manzana, tarta de champiñones, tarta de pollo que se mastica y traga fácilmente. Probablemente tarta se refiere, para pai, viento hermoso. El pensamiento le hizo barrer accidentalmente sus ojos de la cabeza a los pies, aunque no es algo que haga habitualmente y que. ¿Eres tan atractivo como dices? El oyente se muerde la boca hasta que se ponen blancos de inmediato, reprimiendo las maldiciones al darse cuenta quién es en realidad. Trágatelo porque este es el amigo de Rain. Reconoce que no quiere tener problemas aquí y tampoco quiere que sus amigos cercanos sepan cuál es su relación con el hombre que tiene delante. Rain, bueno, ¿dónde dijo Pipai que dejó algo para Pipayu? Rain vio que su postura no era buena y rápidamente resolvió la situación, aunque Sky vio que también su amigo de a poco se estaba escapando de su alcance. Pai, oh, aquí está. El hombre frente a él sacó de su bolsillo un trozo de papel arrugado doblado por la mitad y se lo tiende a Rain. Pai, es muy importante, Rain, realmente muy importante. Por favor, dáselo a Payu. Aunque Sky no vio lo diferente a un papel desechable, pero no dijo nada. Debido a que su mejor amigo hizo una mueca de incredulidad, tomó el papel y se lo metió en el bolsillo. Sus labios revelaron una amplia sonrisa. Su rostro lucía satisfecho, no muy diferente al día de la carrera. Pai, y es un placer verte de nuevo, Sky, pero yo no estoy feliz de verte. Los ojos de Sky lo dijeron. A pesar de que era ahuyentar de su mente una noche tan loca, la otra parte apareció repentinamente frente a él. Y sin necesidad de ser tan sabio como Einstein fue suficiente para adivinar toda la historia. La otra parte obtuvo su número de Rain, y a pesar de que Sky tenía grandes esperanzas que este tipo será solo un corredor en la pista, que no estaba relacionado con personas cercanas a él, resultó ser más que un simple pastel. Este es un amigo cercano de Pipayu, que es el novio de Rain. Esto es suficiente para unir todo en una escena.